Chris Cornell, une vidéo de Noël déchirante avec son fils, après son suicide. Pour beaucoup, Noël est synonyme de moments de bonheur partagés en famille, mais pour certains, cette édition 2017 a une saveur amère. Alors que Laetitia Hallyday et ses filles Jade et Joie se préparent à le passer pour la première fois sans Johnny, aux États-Unis, la famille d'un autre rocker vit la même situation et se souvient. Dans la soirée du vendredi 22 décembre, la veuve de Chris Cornell, Vicky, a mis en ligne une très touchante vidéo d'un Noël passé, tournée en 2014. Le formidable rocker et ancien frontman de Soundgarden et Audioslave, qui s'est donné la mort le 18 mai 2017, dans les heures qui suivirent un concert donné à Détroit, y apparaît avec son fils Christophe sur les genoux, partageant les traditions de son clan à cette période de l'année. En particulier leur habitude d'aller dans la maison de la famille à Rome, en famille et avec des amis. Je partage une vidéo de Noël spéciale, que Chris a faite avec C il y a 3 ans pour l'école. Même si les fêtes ne seront jamais plus pareilles sans Chris, nous nous rappellerons toujours son amour sans limite. Joyeuses fêtes de fin d'année et merci pour tout votre amour et tout votre soutien, nous en avons bien besoin, a écrit Vicky sur le compte Twitter, toujours actif, de son défunt mari, en accompagnement de la vidéo en question. Explorant avec tendresse les traditions familiales, père et fils y évoquent également les talents de cordon bleu du grand-père, ainsi que l'anniversaire de Christophe, natif du mois de décembre. Le rocker parle aussi de leurs escapades occasionnelles en Grèce, pays où Vicky, née Cariani, a des racines, et à Paris, de leur séjour au sport d'hiver, snowboard pour lui, ski pour Christophe. Au bout de 80 secondes, le duo souhaite avec douceur de belles fêtes au public de cette vidéo, et celle-ci se poursuit avec des photos de Noël issues de l'album familial, mettant en scène aussi bien Christophe que ses deux sœurs, Tony, née en septembre 2004 du mariage de Chris et Vicky, et Lilian Jean, fille de l'histoire antérieure du rocker avec Susan Sylvé. En juin dernier, c'est Tony Cornell qui avait touché au cœur les admirateurs de son papa, lorsqu'elle avait publié une lettre bouleversante. Alors que le suicide du rocker avait remis en lumière ses terribles démons intérieurs, l'adolescente faisait à l'occasion de la fête des pères, le portrait d'un Chris Cornell exceptionnel dans ce rôle, aimant et attentionné. « Papa, commençons par dire combien je t'aime, et à quel point tu comptais pour moi », écriva-t-elle. « Tu es mon idole, quelqu'un qui m'a toujours inspiré. Tu as toujours été là pour moi. Tu m'as encouragé chaque jour, et tu le fais encore. Chaque fois que tu revenais de tournée, tu passais tout ton temps avec nous. Peu importait ton état de fatigue, peu importait le nombre de fuseaux horaires que tu avais traversés, tu étais là pour nous. Quand j'étais malade, tu t'occupais de moi. Tu me faisais des câlins, des bisous. Ça ne te dérangeait pas de tomber malade à ton tour. Tu restais éveillé toute la nuit pour t'assurer que ma fièvre baissait. Et si elle ne tombait pas, tu me réveillais pour me donner mes médicaments. J'ouvrais les yeux, je te voyais, et soudain, je me sentais mieux. Je t'aime papa, et tu me manques tellement. Tu mérites que cette journée soit célébrée en ton honneur, car tu étais le meilleur papa qu'on puisse avoir. Bonne fête des pères. Si Chris Cornell manqua beaucoup, sa mémoire est belle et bien vivante. Pour preuve, la fac de droit de l'université de Los Angeles, UCLA, vient de lancer une bourse à son nom, adossée à une dotation d'$1 million effectuée par un groupe de donateurs mené par Vicky. Cette dotation fait honneur à un artiste musical d'une grande influence, et qui était soucieux de droits de l'homme, rappelle un communiqué du doyen de la fac, et va permettre à d'autres d'avoir un impact positif sur le monde. Avant sa mort, le rocker avait écrit et enregistré la chanson de Promise, pour le film du même nom consacré au génocide arménien. Nominé